Nyob zoo na, hnub no ces tuaj pais xyuas pob kws os. Ib tsoom phooj ywg, nej sawv daws nrog kuv caum kuv peb mus saib pob kws seb hnub no pob kws tuaj li cas thiab loj li cas lawm na. Tuaj ntxov kawg na, ntshai yam ntxov ces tuaj ntxov xwb, nws yog tab tom pib mus kawm ntawv xwb na. Nkauj Hmoob toj siab tuaj pem teb na, peb ces ua liaj teb xwb na. Peb txoj kev pais teb ces yog txoj hauv no, mus no rau pog nram, rau teb pog nram no. No ces tuaj txog ntawm kev tshuam lawm na, ces Paj Tsua pais txoj tom no lawm. Paj Tsua pais teb ces Paj Tsua pais txoj tom no na, ces tsis pom Paj Tsua na. Paj Tsua pais txoj no pog nram, Paj Tsua pais ib daim teb, ho kuv ces kuv pais txoj no na. Mus txoj no, kuv pais saib pob kws ces kuv pais txoj no pog nram kev pob kws na. Zaum no ces tuaj txog nram teb os, pob kws twb tuaj loj li no na, pob kws mas zoo zoo kawg nkaus li na. Cov cuag ntxov me ntsis ces twb tuaj loj li no lawm na. Los nag thiab mas pob kws mas mos nyoos xwb na. Pob kws mas mos nyoos li no xwb os. Dej mas teev lwg dawb paug xwb mas pob kws mas loj mos nyoos xwb na. Ho cov ntawm no ces yog txiv lawv hauv xeeb, cov no ces yog txiv lawv hauv xeeb na. Cov no ces nws yog pob kws nplaum xwb na, nws yog pob kws nplaum xwb ces lawv tias pob kws 3 hlis xwb, cog ces 3 hlis ces tau noj na. Pob kws zoo tiag tiag na, xyoo no mas yog ib xyoo los los nag li mas pob kws mas nraim tsis li no xwb na. Pob kws kuj tuaj zoo kawg nkaus li thiab, pob kws kuj tuaj nraim tsiav li na. Los nag ces pob kws zoo zoo li tuaj nraim tsiav thoob plaws teb na. Ces yuav mus saib puag nram qab teb nram seb pob kws ho puas tuaj li cas thiab ho puas muaj nas kov tej thiab. Peb cov pob kws no ces peb cog sib sib xwb na, rau qhov tias nws yog pob kws Hmoob xwb, pob kws taj dawb los pob kws taj daj ntawd xwb ces cog sib sib xwb, yog yus cog tuab tuab ces lwm hnub ces nws siab siab ces nws vau tag li ces cog sib sib li no xwb na. Zoo li muaj dab tsi khawb khawb li no, khawb khawb pob kws tag ntu li no na, twb loj loj los tseem khawb khawb li no, tej zaum yog nab qa li os los hais. Nab qa mas thaum cov pob kws twb loj kiag mas nab qa mam li kov na. Taub mas zoo li nplooj dav li xwb na. Tuaj xwb tab sis zoo zoo kawg nkaus li. Los nag ces taub los zoo, dib los zoo, pob kws los zoo, yog tias yav no mus tseem los nag thiab ces nyaj tsis ntev ces yuav tau noj na. Cov ntawm no ces nws yog dib os. Dib mas zoo, tuaj zoo tshaj plaws li tab sis mas cog ces raus ntau ntau ces tsuag lwb tuaj tag nrho li na. Ho ntawm no ces nws yog taum rau nreeg na, taum rau nreeg os. Cog li no ces ob peb hnub nws yuav cab hmab ces mam li tuaj rau nreeg rau na. Yog tsawb peb cog na, cog tsawb thiaj li tau tsawb noj na. Tsawb no ces cog sib sib xwb na, cog ib tsob no ces cog ib tsob rau puag tom no xwb, cog ib tsob rau puag pem no xwb. Tias tsawb mas nws hnub nws loj mas nws siab siab ces tau cog sib xwb na. Nyob rau sab tom no los mus rau zaj puag nram no ces nws kuj tsis muaj dab tsi kov li na, tsis muaj dab tsi kov pob kws ces puav leej nyob ntsais tsia xwb os. Ntawm no ces yog peb cog taum pauv na, cog taum pauv taum paj os. Tuaj zoo kawg nkaus li thiab, tab sis no qhov tuaj ces tseem me me xwb. Ntshe no qhov cog laib li xya yim hnub ntawd xwb pob. Qhov cog xwb na, cov no na, cov no qhov tuaj xwb os. Cog ib me nyuam koog rau puag pem luag teb no tab sis mas kuj zoo kawg nkaus li na. Zeg no ces nqhis dej ces los haus ib qho dej tso na. Coj nej mus saib peb tug ciam dej os. Npua tshaj plaws no, tej no peb tug ciam dej no, ciam dej nyob rau toj siab ces yeej tseem haus ciam dej tuam xyoob li no na. Tus dej ces yog ib tus ib txwm yeej qab na, yeej qab qab ho tau laj siab thiab tus dej txias txias no los yeej hu dej laj zeb no na. Tus dej no ces ib txwm yeej qab qab ces los yeej hu dej laj zeb, ces ntshiab si xwb na. Cov dej nyob rau toj siab no mas huv tiag tiag li na, txhawv kiag ntawd los xwb ces nws huv huv li, nws tsis yog dej tias yuav muaj khib nyiab phem phem tej, nws nyob rau toj siab xwb ces nws ntshiab si li no xwb, haus ces laj siab ntxiag xwb na.